Asyai maũndũnĩ ma kĩsomo sukulunĩ ũũ mayĩũngama na amanyĩw'a kwamba kũtũmwa mũsyĩ. Asyai ma sukulu ũũ measya kana mayĩ na mũĩkĩĩo na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ maimũtũla mũtĩ ta ũendee kũtũnga ĩtina kĩsomo na kũvalũkya sukulu ũũ vamwe na kũtũmĩa ilovia. Naĩ Boniface wa Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩw'o wasya wa amanyĩw'a sukulunĩ ũũ wakathithya ma ĩla moneka masaanĩ ma kĩoko maikũna kelele kana kũlonza. Namo asyai ma vaa maelesya kana maina ũĩkĩĩku na mwalimũ wa sukulu ũyũ, vala maelesya kana aendee na ũtũnga kĩsomonĩ ĩtina na kũtũmĩa malĩ kana ilovia sya sukulu ũyũ na nzĩa ila itaĩlĩte. Twĩ na thĩna na principal ũla wĩ vo nũndũ wa nĩtũtatĩte kũĩva fees, na kĩla mũsyai ta ala twĩ na syana syĩ form 4 tũĩvĩte fees w'onthe. Tei kĩndũ tũtaĩtwe nĩ sukulu, na syana sitũ iyaaĩka mĩtiani. So far, maneekie ĩthangũ yĩmwe na kũvika ũmũnthĩ mayaaĩka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩtũũkĩa na nĩtwĩ na wia wa syana sitũ iũsomethw'a, nũndũ principal ũla wĩ vo okaa o yĩmwe kwa kyumwa, na nũtonya ũmina mwai atoka vo. Na kwĩthĩwa asyai aya maĩvĩte ilovia sya kũtetheesya maũndũ ma sukulu ũyũ, maelesya kana ve na thĩna wa mĩĩle katĩ wa mathĩna angĩ, kĩkũtuma kĩsomo kĩendeea na ũtambaĩka, maenda ũw'o ũwetwe kana kwĩkwa nesa. Sitũ nĩtĩvĩte mĩkate na iinengawa. Syana sitũ nĩtĩvĩte lĩu, lunch, na syana isu syĩnewa ration nthũku vyũ. Alimũ ala twĩ namo vo, alimũ asu mainengawa lĩu, matavĩlawa mbemba isu syĩkũnewa syana sitũ. Na syana isitũsumbũĩte na kũtwĩtya mbesa syũke kũũa kĩndũ nũndũ maikũvũna lunch. Ethĩwa syana imwe nĩsyatiwa maisoma, nĩmathelelwa nĩ lĩu. Kũi kĩw'ũ nĩkyatililwe. Sitima nũnatililwe. Syana syĩwa kũi mathangũ meka mĩtiani namo. Mkate. Kutoka term ianze hatujakula bread. Tumekaa hivyo. Tulikuwa tunakula bread, tukasimamishwa. Tulikuwa tunakunywa chai yenye iko na sukari ama uji iko na sukari. Hatukunywi uji yenye iko na sukari. There's poor leadership in our school. Hakuna mkate, hakuna nini, hakuna vitabu. Yaani, tuko tu hivyo tu. Exam papers zinaambiwa hakuna karatasi. Na kutoka venye tulikuwa na Madam Margaret hatukuwa na hii shida yote. Hii shida ilianza tu mapema, maybe like ka last term, but tunavumilia tu ka students. Pia wazazi huko home wanaleta shida wakisema shule nini nini. Tuko hivyo tu. Kwĩthĩwa mwalimũ ũyũ mũnene ataminĩte matukũ maingĩ kana mwaka ũmwe sukulunĩ ũyũ, maelesya kana mayaĩsa ĩtwa ũmbano kũmanyana nake nesa, na kana mavinda angĩ ala maĩ na alimũ angĩ vayaĩthĩwa mathĩna ta aya, ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake nĩwe wĩ na mathĩna. Na yu kĩla tũũseng'a nĩ, o na tĩyaaĩtwa kuma oka sukulu, tĩkamanya ũ principal nĩwe wĩ vaa. Nũndũ tĩenda kũmanya ĩ, sukulu ũũ naĩ o na ma principal angĩ. Na kuma ĩla mookie, tĩyaaĩtha na thĩna, na tĩyaaĩtha na strike sya sukulu. Tĩanangĩwa sukulu nĩkĩ? Na ithyĩ nĩtĩkũnĩte wĩa ũla asyai maĩle kwĩka. Thĩna witũ no ũmwe, sukulu witũ ũtialye myei ĩna, sukulu witũ wĩsyoka ũtw'ĩke wa ũkusya, na ĩtĩvĩte fees ũla tĩtĩtw'e nĩ sukulu ũla kĩla mũsyai waĩle kũĩva. Mũyũ mũnene kwa ĩsyĩtwa Doctor Kyalo asya kana mawendekethyo make manaĩ kũlũnga sukulu ũyũ ũnaendete naĩ na maũndũ make ala ũnekaa onthe manaĩ ma kũkĩlya kĩsomo. Nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka huu. So nilipokuja ni tukaanza vizuri, nikaleta strategies ambazo zilikuwa za kuinua shule, kwa sababu for the last 5 years hii shule imekuwa ikifanya vibaya. So wakati nilianzisha, kwa sababu hapa nilipata kuna shida nyingi. Walikuwa wameweka tuition asubuhi saa 7 na jioni. So nilipoanza kuangalia yale mambo ambayo pengine yanapatia watoto shida, kama unajua, kama wako engaged throughout the day, hawana nafasi ya kufanya homework. Nĩ kwongeleka kwa masavu aweta kana kĩna kĩeleelo kya kũola makoani manene ala ũnethĩie sukulunĩ ũyũ, na methĩĩtwe maendee na ũmũthĩny'a mũno kĩlĩko kavindanĩ kala ũendee na ũngamĩa sukulu ĩno. Nilipata creditors wa shule ni 6 million. So nikawaambia hii program tutaipeleka namna gani? So tukaanza kusumbuana pale. Mpaka sasa kuna shida kubwa sana kwa sababu hata mitihani hatukufanya. Creditors wameacha kusupply na wameleta shida nyingi sana kwa sababu wakati walikuja, walikutana wakati my wife alikuwa mgonjwa, alipata accident on 10th ya April, akalazwa hospitalini. Wakafanya mkutano kama sipo, na waka resolutions, wakasema principal aende. Nĩmũtwanangĩie sukulu na tĩimwĩsĩ. Lilikana kana amanyĩw'a onthe sukulunĩ syonthe mendaa ũthyũmũonĩ mũkuvĩ kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ateo aa mekwatĩw'a kũsyoka ĩtina wa syumwa ilĩ ĩtina wa kĩneene kana thĩna ũũ wĩthĩiwe sukulunĩ ũyũ, na wendi witũ nĩ kana masomo makasyokewa nesa na mathĩna sukulunĩ ũũ namo kũvetangwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta kana ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio manongamie na mwene nthĩ, ĩndĩ ala ma Kenya Kwanza mongama na silikalĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a na kũvĩtũkĩthya kwa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023 wa Finance Bill. Mũliungi easya kana Kenya Kwanza yĩendee na kumya mwene nthĩ mbesa mũvukonĩ vandũ va kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ilovia mũvukonĩ kwake. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa kĩnandũ na ũla yu watw'ĩka mwĩao, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta kana serikali ĩĩ ya William Ruto ta ĩendee na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ o vala ngarama ya mĩkalĩle ĩkwĩkwatĩswa kwambatĩanga kwambĩĩa mweinĩ twendete. Kũu Mwingĩ na Kitui na Ũkambanĩ na Kenya nzima kwĩna nzaa. Mbua nĩnauie na yalea kwĩana. Kwoou andũ mainaaketha. Kwoou tweteele nzaa kwambĩĩa oyu mbaka mwei wa mbee mwaka ũkĩte. Na nzaa ĩsu tũnatũaa nayo myaka ĩlĩ. President Ruto nĩwatembeie kĩla vandũ vonthe akwĩtya kura. Asya kana oosa silikalĩ nũkũtheesya ngarama ya maisha ĩtina wa matukũ 100 matathelete. Ĩsu nĩ myei ĩtatũ. Oyu mwaka nĩwathela. Na bado, vandũ va ngarama ya maisha ĩthee ĩendee na kwambata. Pia nĩwatũtavisye kana nũkumya mbesa ilovi syũke mĩvukonĩ ya andũ ma kawaida, mĩvukonĩ ya andũ ma bodaboda, mama mboga na ma hustler. Na vandũ va kwĩkĩa mbesa mĩvukonĩ ya andũ asu, aendee na kũmavena. Mũliungi nĩwaweta kana ta ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio nĩmanamateteie ene nthĩ kwa nzĩa ya kũleana na mũswada ũũ na ũla ũkũweta ta ũvanĩĩe kũete maũmũ mbeange. Na ithyĩ ta aheshimiwa ma Azimio kana ma ngalĩko sya ũvinzani, nĩtũmũnongamie na andũ maitũ asu Ruto ũnataanĩsye namo ma hustler. Twamatetea ũndũ tũtonya, nĩ kenda koti ĩsu Ruto ũkwenda kwĩkĩa ya kwosany'a mbesa kwa ma hustlers ĩvalũke. Lakini Ruto na andũ make mavĩtĩthya na kĩthũi, na ithyĩ twongama na andũ ma Kenya. Mũyumbe ũũ nĩwaweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ ngwatanĩo ĩĩ ta ĩkatwaĩĩsya mũkutano na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Kamukunji mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩ kenda kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ na ngwatanĩo ĩĩ kwosa hatua ĩla yaĩle. Yu nũndũ Ruto nũnavĩtĩthisye finance bill ĩsu na kĩthũi, eenee na kũnyanyasa na kũthulumu na kwonea na kwĩkalĩla andũ ala mavinyĩĩe mate kĩndũ. Yu nĩtũvangie ũnĩ twĩthĩwe na mũkutano nĩ kenda twĩthukĩĩsye andũ ma Kenya menda ata, na ũndũ makatũtavya nĩw'o tũkeka. Ethĩwa ve ũndũ tũtonya kwĩka tũkasiĩĩa finance bill ĩsu ndĩkaendee, nĩtũkamĩsiĩĩa. O na ethĩwa ĩmini kũthi kotinĩ, tũkamĩũngamya, wĩthĩe ndĩ implementiwa, nĩtũkamĩũngamya, wĩthĩe Ruto ndosany'a koti kũla kwĩ mũndũ ngya masikini. Ĩngĩ nĩwosie ĩvuso yĩĩ kũweta kana nthĩ ĩĩ ya Kenya yĩna kĩĩo kingĩ, o vala aingĩ ma Akenya makwĩĩa ũtongoi mwaĩlu. Nĩ aibu. Sana sana mũndũ ũkwĩtawa Ngai. Ona Mbivilia katika Nzimo kĩlungu kya 29:2 nĩ clear kana mũmaitha asumbĩka, kana mũndũ Mwathe asumbĩka andũ nĩmathĩnaa na makũya. Ĩndĩ mũndũ wa Ngai asumbĩka, andũ nĩmatanaa. Oyu Kenya nĩkũya. Na oyu twĩ mekĩĩa baba. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ mwamba na ikundi ya kũlũnga mĩtuo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, Reach Out Centre Trust, nĩmakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila. Ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, evo Ngavana Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla meũweta ta kũlea kwosea matambya ndongoi sya kĩũteti ila itwaĩasya ũthoosya wa ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Mombasa. Angelina nĩavikĩte, yu nũkũtũelesya. Ikundi ya Reach Out Centre Trust yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmakwatĩanĩe na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila. Nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumbũle kana nĩkũseũvya rehabilitation centres ilĩ, ĩmwe ĩ ya aka na ĩngĩ ya aũme, nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila vaa kauntinĩ ya Mombasa. Hivi tunavyoongea, karibuni, kaunti ya Mombasa itakuwa na rehab center mbili, moja ya wanawake, moja ya wanaume, tuweze kuwaondoa hawa ndugu zetu kutoka kwa haya ambayo kwamba wako nayo. Mimi sitakuwa ni yule ambaye kazi yangu ni kupeleka lawama na kusema ya kuwa wewe unatumia madawa ya kulevya na kutoa watu katika jamii. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuweza kumchukua yule mwenye kutumia madawa yale na kuweza kumregesha. That is the role of government. Ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir nũkũweta kana kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩmakwambĩĩsya walany'o wa kadi sya ũiiti kana NHIF kwa atũmĩi ma ndawa ii sya kũmila nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. The Department of Health is here. Sisi ufanye pamoja na hawa stakeholders wote wa afya, na hawa stakeholders from Red Cross, from Reach Out, from hawa NACADA, from MEWA, every other stakeholder, map out the drug users. Ni lazima waweze kupatiwa NHIF kama vile wanavyopatiwa wale wengine. O na ũu wĩ vo, programu ya Mombasa Yangu na ĩla ĩvanĩte kũkĩlya amũika nĩyawetwa kwĩthĩwa ĩtethetye vanene kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũtuma amũika aingĩ matia mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Nassir ayathana kwongela ilovia mbeange kũũngamĩa mũlati ũũ wa Mombasa Yangu. Wakati tulikuwa tunafanya monitoring and evaluation ya program ya Mombasa Yangu, tuligundua kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wameshikwa na madawa ya kulevya, wameacha, sasa wanafanya kazi ya Mombasa Yangu. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ndongoi nene silikalĩnĩ syatũlwa mũtĩ kwa kũkilĩĩlya athoosya ma ndawa sya kũmila na ila syanangĩte mĩkalĩle ya amũika aingĩ, ũndũ ũla wawetwa kwĩthĩwa wothoothete vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa. Hili jambo la drugs, watu wanalitumia vibaya sana, Governor. Na hawa viongozi wa serikali kuu, viongozi nyinyi munajua vizuri sana hii drugs inatoka wapi, inaanza wapi, supply iko wapi, kila kitu munajua. Ndongoi ii nĩsyathingĩlĩĩle vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi sya kĩũteti nĩ kana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vandũ va kũtũlana mũtĩ kĩla ĩvinda. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwakũlya ngavana wa kaunti ĩĩ avikĩĩe kũambĩĩsya walany'o wa kũnengane kadi sya ũiiti kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa ndawa sya kũmila nĩ kana mavikĩĩe kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ. Namsihi Mheshimiwa Gavana, hawa vijana wetu walioathirika, wengine ni wagonjwa, waangaliwe hawa walioathirika nao waekewe special program, wapewe NHIF cards, waweze kupata huduma katika hospitali wanazotaka kwenda. Ismail Salim na Susan Wambui nĩ amwe katĩ wa ala movoetwe nĩ ikundi ya Reach Out Centre Trust na kũeka kũtũmĩa ndawa ii sya kũmila. Maelesya savalĩ yoo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila waĩ na moito maingĩ mũno, maithuthya amũika maikatĩkĩle kũlikĩlĩĩla ndawa ii nĩkwĩthĩwa nĩsyetae mũisyo mũnene. Maisha yangu yalikuwa magumu, maisha yangu yalikuwa hatari. Wingi ambao kwamba niliweza kutumia nao mihadarati, wengine walikufa na wengine walitokomea mahali walikwenda. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wote ambao kwamba niliweza kutumia mihadarati, sikuwa ni mwenye kukata tamaa. Mara kwa mara niliamini kwamba iko siku nitakuja kupata njia na nitaweza kutoka katika mihadarati. Kuna changamoto nyingi nilizopitia katika wakati huo nilikuwa kwenye mihadarati. Kitu cha kwanza, kutengwa na familia. Kitu cha pili, kuchukiwa na watu. Hakuna mtu ambaye wa kuelewa, ama hata hakuna mtu ambaye anataka hata kujua una shida gani. Lakini through Reach Out nimeweza kupata recovering yangu, na hata siku ya leo najivunia kwamba nina kama miaka 4 sijaweza kutumia mihadarati yoyote. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ kauntinĩ ya Makueni na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka maendee na kwĩkĩa mĩsingi mĩseo ya kũsiĩĩa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na mũno amũika ala methĩĩtwe mailika kĩteinĩ kyasyo. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtaalamu wa kũkita na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũtũngĩĩa mĩtuo, Dominic Mutinda, easya ene ianda makonetw'e ta maĩlĩte ũkwatĩanĩa kĩthito. Ken Mũlinge. Mwolooto wa mwaka ũũ wa kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla ũtanĩawa kĩla matukũ 26 ma mwei wa thanthatũ wĩ ene ianda onthe ala makonetw'e kaũnĩ ũũ kwĩyumĩlya na kũtaa ene nthĩ na mũno amũika kwĩvathana vyũ na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Dominic Mutinda nĩwaweta yĩ tayo ĩkinya ĩla yĩũtetheesya kũsiĩĩa kwongeleka kwa ũtũmĩi wa ndawa ii. Yĩ mwamba na ĩla ya kũeka kũvathũla andũ ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii ĩndĩ makavĩndũa mĩtuo yoo. Nĩtwaĩlĩte kũstop stigma, nĩtwaĩlĩte kũstop discrimination, na tũkastop kĩndũ, tũkastrengthen prevention. Ĩla syaĩthĩa tũyaĩlĩte ũvathũla andũ na tũyĩkĩa vitii ũndũ tũtonya wĩthĩe vala tũtonya ũsiĩĩa, nĩtwasiĩĩa tene kĩndũ kĩtanenevete. Wĩ vu mũsyĩ, nĩwaĩlĩte kwĩmekĩa sure kana andũ ala anini, kana o andũ, kana syana ila syaku, kana o na syana ila mũsyaanĩw'e, o ila nini, syonthe nĩwaitavya kĩndũ ĩũlũ wa drugs. Syo ndawa nĩ syaũ, ndawa sya kũmila nĩ syaũ, ndawa sya kũlevya nĩ syaũ, na waitavya ũndũ syĩkaa, by kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũtũtetheesya kũtanĩa mũthenya wa ũmũnthĩ. Dominic, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndawa sya kũmila kwa kũtũngĩa mĩtuo ya ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii, kwĩsĩla kĩtuo kyake kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni. Aiweta mwolooto ũũ ta waĩle kũendeea nĩ kana kũsiĩĩa andũ aingĩ kwambĩĩa kwĩthonga ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila. Kũ strengthen prevention nũndũ ũmwe na bado tũkanengane positive reinforcement. Ũkethĩa mũndũ ũũ nĩtwamũ appreciate, nĩtwamwĩtĩkĩla, twinamũtenga, twinamwia vaya ũtenda nona tũtamũmena na andũ. Ĩla twamũnenga ona wamũisya wethĩa mũndũ ũũ ndena sati ntheu, na wamũnenga o sati ntheu. Ĩla mũndũ ũũ waisye ndita wĩloya nesa, wamũtwaa lunch wathi wamũtreat nesa, wĩnthaa ndũmwonia wendo. Ĩla ũmwonia wendo, lilikana kũmũtavya ũthũku wa kũtũmĩa ndawa sya kũmila na ũseo wa kũvĩndũa mwĩkalĩle. Ĩũlũ wa kĩĩ, Dominic ĩkũlya mĩvĩa ya silikalĩ ĩla ĩkonetw'e, asyai, alimũ na ene ianda angĩ kũatĩĩa mĩtuo ya mũika kwa ũvakuvĩ, ala ũkunĩkĩli ũkwonany'a ũtalo mũnene woo ũtaũlĩkĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa ii sya kũmila. Tũikolwa nĩ kũneena na andũ ala anini menthe maumĩte ngalĩko ĩva kana ngalĩko ĩva ĩũlũ wa drugs, nũndũ namo nĩmaketye ũtũmĩa drugs mũno katika syĩndũ syĩtawa rave, kũ reward, katika reward system yoo. Ĩla meũtw'ĩka maumĩte nza kũi kwĩyenjoy, tũmatavye kana ti lasima matũmĩe drugs nĩ kenda meyenjoy. Na by kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩtũendeea na kũimiza na kũencourage andũ maekane na habits, tũtavia tũmwe na mĩkalĩle ĩmwe, na ndwĩsyĩthĩa mĩĩ yitũ nao ndĩnalika mathĩnanĩ na community ndĩnathũka. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũne mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge nĩ kũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Twauma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo kauta ala tũkũmbanĩsye twĩthĩane. Ngethi ya matukũ aa yĩthĩawa, "Ũendee ata?" Na ũsũngĩo nĩ, "Kavaa, nesa nĩyaie." Kũendeea nesa mwa ti kũthi na ngalĩ, wona waamũka nesa, ũtekwalw'a nĩ vandũ, mwa tũngĩa Ngai mũvea. Ve mĩsyĩ kana ve ũko wendewe nĩ disease imwe, na ve ũko ũtawaa. There are ũkos wĩwaa. ethwa your family ve mũndũ wena cancer of the colon, nũseo ũketwa colonoscopy after every 2 years or 3 years. Colonoscopy after, nĩ kana ũkasiw'a kana vena that problem. Kwalw'a onethĩwa nĩ kĩndũ ta yeo, nĩ ũtuma wĩkala ũkulumene ta ũvuvu. Embwa mũsyĩ wenyu nũkwatawa nĩ diabetes, make sure that nĩwa reduce weight. Ũtena diabetes, wambie kũola sukali, waeka kũola kĩndũ kĩla kyonthe kyeũ, embwa nĩ chapati kyeũ, kĩla kyonthe na wambia kwĩtha more natural food. Na kana ũsĩthĩa at least, onethwa ĩkoka nĩwamĩdelay. Nĩwamĩkalya kĩlungu kĩasa ĩtoka. Mowau namo ko matokĩte kwa mĩthemba mingĩ na mavyanana weethĩa kũiitwa kĩla ũtawaĩte nĩ mĩtũkĩ mũno. Tũsome ĩũlũ wa mowau na ũiiti. Syana isyo syendaa ũtiũomewa mala maingĩ mũno mũno nũndũ ninenaa mũthanga. Kwa mũndũ mũima nĩwaĩle kũdeworm at least after once in a year or once after 2 or 3 years. Kĩndũ kya mbee nĩ kana ũsĩthĩa andũ nĩmaendewa infertility nĩ kyaũ. Ve kĩla kĩtũmĩtaa primary infertility, kana ũkethĩa ndwaasyaa mwana ona ũmwe. Ve ĩla tũmĩtaa secondary infertility, ũkethĩa nĩwasyaie kana kamwe na ndwaasyaa ĩngĩ. Kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa kĩlungunĩ kya ũiiti wĩ nake Faith wa Mackenzie vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩtwasyokethya kũya Wote Makueni. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, matwaisye maandamano nginya ovisinĩ wa ngavana wa Makueni maiteta ĩũlũ wa kĩko sokonĩ ũũ vamwe na ũvĩtũkanu na athoosya ma kĩ wholesale. Atandĩthya aa measya kana kĩĩo kyoo kĩĩthĩĩtwe kĩithukĩĩw'a nĩ ovisi wa mũsuvaa ya Wote. Caleb wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya na ũthatu mũnene nĩmookĩlilye ngava sya mĩtĩ. maatĩanĩe kwelekela ovisinĩ wa ngavana. Ũũ ũkie ĩtina wa kũema kwĩw'ana katĩ wa atandĩthya na ovisi wa mũsũvaa wa Wote. Aa meweta kana kĩĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩivikĩa matũ me nzika ma ovisi wa mũsũvaa ungu wa manager Joseph Katumo. Katĩ wa syĩndũ ila meũkaĩa nĩ ũvĩkanu katĩ woo na atandĩthya ma kĩ wholesale. Kwĩanana namo nĩ kana nĩvekĩtwe wĩw'ano atandĩthya ma kĩ wholesale makathooasya syĩndũ syoo kũvikĩa saa 8 sya mũthenya kenda matonye kwathũkĩa atandĩthya ma kĩ lũtilũ, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũtekũatĩĩwa. Kĩngĩ kĩla meũteta nĩ kana vethĩĩtwe vate mũvangĩlyo wa soko, na mũno mũno katĩ wa atandĩthya ma matikiti na ene nduka, ĩngĩ makĩweta kana kĩko kingĩ nĩkĩendee na ũkũsĩĩwa sokonĩ ũũ, kĩla kĩetete mũuke mũthũku ũla umĩte vala ve viva ya kũmbany'a takataka sokonĩ wa matikiti. Aa nĩmavikĩie kũvika ovisi wa ngavana, ĩndĩ masiĩĩwa kũlika. Nzikaĩo sya minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Peter Mumo vamwe na ovisi wa devolution kũneenany'a namo ikũsĩĩie ĩvinda yũmũ, atandĩthya aa makĩthingĩlĩla no nginya mamwonaa ngavana. Ũneenany'a katĩ wa ndongoi sya atandĩthya na ovisi wa ngavana nĩũendeeye, na vala o na yu livoti kana ũsũngĩo kuma ovisi wa ngavana ĩtanesa kũnenganwe, atandĩthya aa makĩyĩava kũendeea na maandamano kethĩwa kĩĩo kyoo kĩivikĩĩa na kwĩthukĩĩw'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Wote, kaũnti ya Makueni. Twĩsonga na mbee nĩ kana kũete wĩananu wa kĩmĩvaĩ katĩ wa atongoi vaa nthĩ ya Kenya. Kenya kwĩ ngwatanĩonĩ ya ala me ũtongoinĩ KEWOPA nĩmatwaisye kĩkalo kĩ mwanya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmanyĩthya ĩũlũ wa maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũtongoi. Aka ala methĩawa maũtongoinĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, aka nĩmendeka meyumĩlye kwa wingĩ kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi nĩ kana kwongela ũtalo woo ũtongoinĩ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mercy Mwangi, ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya KEWOPA, nĩwaelesya kana mambĩĩsye walany'o ũũ nĩ kenda kũmanyĩthya aka maũndũ ma ũtongoi na kũete wĩananu katĩ wa mĩvae. Kwa mradi tunaouita Two Thirds Mashinani, ambao ni a community engagement forum, tumekuwa tukiongelelea mambo ya uwakilishi wa akina mama katika nyadhifa zote za uongozi, lakini bado hatujafika ile katiba imesema ya two thirds. Na kwa hivyo tunaangalia ni changamoto zipi, changamoto gani zile akina mama wanazopitia ili kuingia katika nyadhifa hizi za uongozi, na ndio maana tunakuja kuengage communities. Mliona last week, CS Aisha alileta kile multi-agency working group, ile yenye inaangalia how to implement the two thirds gender rule, na tumesema tuanze from the national level hadi pale mashinani, na ndio maana leo tumeleta akina mama, women leaders, viongozi, persons with disabilities, youth, ili tuangazie mambo ya two thirds. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, na ũla ĩngĩ wakũlya aka onthe ala me ũtongoinĩ makwatane vamwe, o ndena ngwatanĩo ĩno nayo kũlika isionĩ sya ndũanĩ na kũmanyĩthya aka ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi na kũthuthya aingĩ maendee na kwĩkonia na maũndũ ma ũtongoi. Beginning of great things. Na eka nasye nĩtũnga mũvea na ndi ala angĩ matanakwata mwanya ũmũnthĩ ũũ. Ũũ nũndũ twĩtha tũiendeesya. Ũũ nũndũ ona nthĩnĩ wa ovisi wa Women Rep twaĩtye no mbaka tũneenany'e na atongoi nthĩnĩ ya mashinani, atongoi ma aka, PWDs na youth, nũndũ ũsu ĩw'o mũvea ũla tĩkwatanganaa mũno. Na nĩtwĩthĩte tũikũna projects ta my previous term, na nũndũ wa changamoto ila tĩnoonie, nĩtũnamanyie nĩ waĩlu wĩthĩe atongoi ala me mashinani nĩtũũmeta, tũkamaea ngewa, makamentewa nĩ kenda twaĩlye service yitũ ya ũvikĩa mwene nthĩ, na tĩtonya ũkũna projects myaka 2 kana 3 ĩkũka itonya etha siitethya county, na ũkethĩa nĩ kyeni nthĩnĩ wa county. Ti kũkũna projects na twesa ĩkũlya ve milioni 20 siũnyaĩĩka, ũyĩthĩa ti ta sioneka vala siĩ. Kwoou no kũimiza tũendee na mentorship programs ii, na tweetana, nditũnga mũvea nũndũ ũmũnthĩ ũũ nĩtĩtie atongoi na mooka nesa. Twaendeea na etana, ũkai nĩ kenda tũneenany'e twaĩlye ũtongoi na twaĩlye maendeeo nthĩnĩ ya kĩsio kitũ. Nake seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu, ndenda aka ala me ũtongoinĩ kũendeea na kũtetea eĩtu na kũolanga syĩko sya kũvukya kwa syana ila siendee na kwongeleka na kwanangĩa eĩtu ũnĩ woo. Na ũndũ wa kũsakũa atongoi, na ũndũ wa kũũngama na atongoi, na kĩla kĩngĩ twaimisa atongoi maitũ nĩ kana masisye mũno ũvoo wa kĩsomo, na mũno syana sya eĩtu kũisisya mũno, nĩ kana wĩthĩe mbingĩ syasyo ikũitava ovyo ovyo na kuma masukulunĩ. Na tũisyoka ĩngĩ o na tũsisye o nasyo imwana, nũndũ yu ta HIV and AIDS yĩ ĩũlũ mũno vyũ vaa Kenya, na nũseo kũsisya na kũsũvĩa syana, na nĩw'o tũkwĩta o na asyai mĩsyĩnĩ, nĩ kana mũtonye kũsũvĩa syana. Na ndineenea ĩngĩ ũvoo wa syana ila ivukaw'a na ũme. Kana kavukw'a nĩ mũndũũme, eka kũka kwĩsĩwa vau mũsyĩ, ũkewa mũmine kĩndũ kĩu kĩ mũsyĩ. Aiee, wĩendeea na kũ-encourage syana sitũ siendee na ũvukw'a. Kwoou ekana na mũndũũme ũsu atwawe akomane na mĩao, ovwe, na ĩndĩ nĩ kana syana sitũ isũvĩke. Nĩ kenda kũvikĩa amwaitũ ala me isionĩ sya ndũanĩ na kũmathuthya kwĩkonĩa maũndũ ma ũtongoi na kũmamanyĩthya ĩũlũ wa mĩao ya wĩananu wa kĩ-mĩvae vaa nthĩ ya Kenya. Tunasimama kutoka governor, senator, MCA, women rep, MP, tunawaita. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, ũla ũnaĩ seneta mwoloote na kyama kya Wiper mbungenĩ mbĩtu Mwandu Sylvia Kasanga nĩwakũlya silikalĩ ĩsukumĩe vanene kĩnandũ kya kũũngamĩa ũiiti kya NHIF kĩthĩwe kĩitũmĩka masivitalĩnĩ ma sivitalĩ kana ma silikalĩ me oka nĩ kana kũtũngĩa mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa sivitalĩ ii nzikaĩonĩ sya kũete ũiiti wĩna wĩananu. Mwandu Sylvia nĩwaweta kana maũalyũku kauta matanamba kũetwe nthĩnĩ wa NHIF nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, no nginya mbee silikalĩ yĩelesye mwene nthĩ ũndũ mbesa sya kĩnandũ siũsũvĩwa kuma wanganganianĩ ũla ũtwĩe vo kwa myaka kauta. Nake Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũelesya. Mwandu Sylvia Kasanga aweta nzĩa ĩla ĩtonya kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ wĩna wĩananu nĩ kũĩkĩĩthya kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF nĩkyanengwa mũsitalĩ wa mbee masivitalĩnĩ ala ma silikalĩ, no kana kũkĩlya masivitalĩ aa kĩ-ũkwati, maendeeo na ũthũkũmi wake ũvathũkanu na oyu vala no sivitalĩ sya kĩmbene ila itethekaa na mamilioni ma mbesa kuma kwa NHIF. Yu twenda kwĩw'a silikalĩ ĩno yĩitwĩa kana going forward NHIF universal health care ĩkethĩawa yĩ available kwa public hospitals only. Nũndũ yu me kũu metha matũngĩangĩa mbesa sisyoke kwa sivitalĩ sya public, nĩ kana nasyo i sivitalĩ itetheke. Nũndũ nĩsyo sitethĩawa na ndawa, nĩsyo sitethĩawa na madaktari, nĩsyo itethĩawa na ataalamu, you know, nĩsyo wĩw'aa machine sya MES syookie, equipment machine syĩ vu syakomie vu, na wethĩa siũthũkũmaa na iũtetheesya mwene nthĩ ũndũ syaĩle ũtetheesya. Yu NHIF wethĩa nĩ kũthũkũma nesa. Nyie nĩasya NHIF yĩthĩe yĩ available kwa sivitalĩ sya silikalĩ syĩ syoka. Na ithyonthe twaĩle ũvika vandũ tũkaendaa sivitalĩ isu. Isu nĩyo yĩtawa universal healthcare cover. President William Ruto avanĩĩe o mĩtũkĩ kũete mbungenĩ mũtalatala wa kũkasa ndati ũthũkũmi wa NHIF, vala yu mwene nthĩ ũkatilawa kĩlungu kya 2.75 mũsalanĩ wake kũĩvĩa ndĩvi nzaũ sya NHIF kĩla mwai, nzĩa ĩla silikalĩ ĩkũweta yĩete wĩananu. Mwandu Sylvia Kasanga nĩwataa President Ruto kana mbee anengane nzĩa ntheu ya ũndũ mbesa ii syooswa mĩvukonĩ ya mwene nthĩ syĩthĩwa ũsũvĩonĩ mũseo no kana kũsiĩĩa wangangany'a ũla ũtwĩe kĩnandũnĩ kĩno kwa myaka kauta. President aiweta 2.7%, nĩ wĩkwatyo witũ kana ndeũmaanisha kĩla mũndũ atilawe 2.7%. Andũ maĩle ũtilwa kwĩanana nũndũ mũsala ũla makwataa. Wĩthĩa ala me ĩtheo twasye ya 10,000 ve ila mekunywa, which is different na graduated na ala me earn mbingaingĩ ta 50,000 na 100,000. Wĩthĩe nĩ kĩndũ graduated, kĩndũ kĩkũeleeka. Lakini yo nĩ lasima also twĩkũlye, o serikali ĩno yitwĩa nĩmeũtila mbesa ingĩ sya NHIF, yo thĩna ũla mũnene kwa NHIF wĩthaa nĩ kyaũ? Nĩ i mbesa kana nũndũ i mbesa itũmĩawa? Kana na andũ ala mekũmaĩvawa nĩ sivitalĩ syĩkũ ila syĩvawa nĩ NHIF mamekĩaa ila claims. Nũndũ ngewa ĩsu yu ĩtũmĩw'ĩte mũno, nĩtũmyonete kwa mathangũ, kana wĩthĩa masivitalĩ ala private, wĩthĩa mena, you know, kosokoso makwetye vu na maofisa ma NHIF, ũtethĩa nĩmekũĩvwa kwa syĩndũ mataneka, maoperation mataneka. Nĩtũnonie ngewa ĩsu ĩtumĩla. Na twĩkũlya yo ĩ, kau mbesa ithi nĩtwĩsĩ, nĩtwĩsa ũsyumya kwĩanana na ũndũ tũkwona ĩ silikalĩ ĩendee. No tũkwĩsa kumya mbesa isu, na nĩ sawa. Akenya mati na thĩna kũĩva. Thĩna nĩ, mbesa sitũ mwĩka nasyo ata? Nĩwenda mũsitalĩ wa mbee nthĩnĩ wa kũete wĩananu maũndũnĩ ma ũiiti kwĩsĩla NHIF ũnengwe masivitalĩ ma kuma kũũya ĩtheo ndũanĩ, ala ma iliniki level 1, level 2, level 3 na level 4. Universal healthcare nĩ kĩndũ kĩseo. Na Akenya tũti na thĩna kũĩvĩa mbesa wĩthĩe kĩla Mũkenya, kĩla vandũ, no alike sivitalĩ na aikwata matibabu. Nũndũ yo nĩtwaitithisye andũ maitũ mũno. Wĩa witũ saa syonthe nĩ kũmbany'a mbesa na kwĩka harambee sya andũ mathi sivitalĩ. So mbesa isu ikatwawa yu ikalikywa kwa NHIF, ĩtha yo kĩndũ kĩseo. Lakini also government ĩno nĩyaĩle ũtũ guarantee kana nĩmeũthesya system ĩsu yoo. No ũmũnthĩ, vala President William Ruto akomanĩte na mwavuli mũnene wa ũkwatanĩthya sektanĩ ya ũiiti, yaani Kenya Health Human Resource Advisory Council, wakũlya mũvĩa ũũ ũkalĩle kwĩsĩla mwĩao kũlũngalya mathĩna ma kĩũthũkũmi ala mekũmbĩlĩte silikalĩ sya kaũntĩ kwĩsĩla mĩkomo ya matakĩtalĩ, mĩsaala na kũandĩkwa kwa matakĩtalĩ, o ũndũ ũmwe na athũkũmi atetheesya maũndũnĩ ma ũiiti silikalĩnĩ sya ndũanĩ kũvikĩa ila sya level 5. This is going to be one such collaboration on the management of health workers so that we eliminate unnecessary industrial action, we can create better channels of communication, we can create better avenues of engagement so that we can listen to one another, talk to each other, not at each other, and find solutions, because health is a very important issue to the people of Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi kana delegates ma kyama kya UDA nĩmaumanĩa kĩko kĩla kĩneekĩkie kũya Mombasa, vala ngusanĩsyo sya mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali na mũmbunge wa Iyala Hassan Omar inatumie ũmbano wa delegates ma UDA ũvalanĩka. Matongoi nĩ ngwatanĩo ya ma MCA ala maneetasye kĩvĩla na kyama kya UDA mekũlya ũtongoi wa kyama kĩu wose matambya ma kĩ-mĩao ũla ũnatumie nduuthĩ ii syumĩla. Tujenge chama chetu cha UDA. Kwa nini tuwe na mgawanyiko? Saa hizi ni kuja watu wakae, tuelewane. Lakini kumbe ndugu zetu ambao wanaongozwa na ile faction nyingine ya Mohamed Ali, wao walikuwa na mawazo mengine tofauti kidogo. Wakawa wamegeuza ni kama ambaye ni mechi ya 2027. Mwaka ambao hata sisi sote hatujui kama tutafika, kwa sababu haya ni mambo yote ambayo yanaamuliwa na Mungu. So sisi, vile ilikuwa twaelewa, invited delegates walikuwa 800, na criteria tulielezwa vizuri sana na Karisa Nzai, ambaye ni advisor wa rais wetu William Samoei Ruto. Walikuwa criteria number one ni wale candidates wote waletwe pale, coordinators wote waletwe pale, zile lobby groups. Alafu kuna chances zingine kidogo zikapewa vice chair, national vice chair wa chama ambao ni Sarai, na Mohamed Ali pia akapewa nafasi kidogo. Kitu cha kushangaza, sisi tumetoka Travelers Beach, tukifika pale tunaambiwa by saa 2 ilikuwa ile ukumbi wa pale GTI ulikuwa umejaa by saa 2 na upande mmoja peke yake. Na wajua ule ukumbi una capacity ya watu zaidi ya 1000. Sasa hao watu 800 ilikuwa kivipi vipi sasa? So hii timu nyingine yote ya Sarai ikawa imefungiwa huku nje, ambayo ilikuwa si jambo la maana. Lakini alipoingia Sarai, ukumbi ukawa unamshangilia. Na baadaye Mohamed Ali alikuja. Alipokuja kuona ule ukumbi ulipokuwa umejaa na unamshangilia Sarai, aliamua kuchomoa tear gas yeye mwenyewe, mimi nikiwa nimesimama mbele yake nashuhudia, na akairusha katikati ya watu. Sasa you can imagine, wewe ni mbunge, Unatoa tear gas, unatupa katikati ya watu. Ule ukumbi ulikuwa na kina mama, walikuwa na watoto, ulikuwa na watu wengi, na ni mahali ambapo kumefungwa. How on earth wewe utaenda kutupa tear gas pale ndani? Ulikuwa unatarajia nini? Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩtũkwamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ, na tũma ũthyũmũonĩ nĩtũkũetea maũvoo kauta. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Seũvya maisha na insurance. We nĩwĩsĩ kana life insurance policy nĩ ya vata nĩ kũtetheesya kwĩsũvĩa vamwe na andũ maku? Ĩĩ nĩ insurance ya ĩvinda yĩasa, na mũndũ nĩ ũĩvĩaa kwa ĩvinda yĩasa na nĩtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ. Mũsyĩ waku wĩ ũsũvĩonĩ ethĩwa ve ũndũ ũkethĩwa. Ũvoo ũũ waetwe kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũya nithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, nenda kũsoma ũtũmani waku ũla ũtũnengete kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, na nĩ ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Paul M Mwana Kakali wasĩtye, we Kenya nĩ kwa vyũ va? Na ĩndĩ ũsu nĩ maũndũ ma mũtalatala wa Finance Bill. Nake Van Quill Kenyatta wasĩtye kwĩ Kasoni Matiliko, wasĩtye Jeremiah kuma Makueni County, mwene nthĩ wa Kenya aendee na kũũmĩw'a nĩ silikalĩ. Na ĩndĩ nĩkwatya woni waku nĩ ĩũlũ wa mũtalatala ũla ũvĩtũkĩthiw'e wa kĩnandũ kana wa ilovia wa Finance Bill wa mwaka wa 2023. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya no ũendee na kũneena naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV kana mũtandaonĩ wa mĩkũmũkanĩlye Facebook, ũkekĩa comment yaku, nĩtũkwĩtha tũimĩsoma woni waku. Tũsonga na mbee, silikalĩ ya Kenya Kwanza yasya kana nĩyumĩtye kũvĩndũa ũkũni wa bodaboda vaa Kenya na kũvetanga mũtuo wa kwoneka atwai ma bodaboda ta nzangili. Mũsumbĩ easya kana silikalĩ nĩkũmekĩa atandĩthya a nthĩnĩ wa makundi na kũmavundĩsya ĩũlũ wa ũtwai mũseo vamwe na kũmaandĩkĩthya nĩ kenda makamanyĩka ũndũ meana. So maybe you should get a battery. You should get a battery. Kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda, na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa. Tuko na pesa ya watu 116,000 tuwalipie NHIF wao na familia zao for the next one year. Tumekubaliana hapo tena? Hiyo ni awamu ya kwanza, because we want to see, number one, uwe umekuwa trained. Number two, umesomeshwa mambo ya first aid na emergency medical care. Number three, umepatiwa leseni. Number four, wewe ni member wa SACCO. Bas, umequalify, unapatiwa sasa. Number five, unapatiwa card ya NHIF ambayo italipwa na serikali ya Kenya. Statistics inatuonyesha ya kwamba bilioni 350 kila mwaka iko katika sekta ya bodaboda. Nitapanga na watu wa NYS. Nitapanga na counties. Nitaongea na Council of Governors pamoja na wabunge. Tunataka hiyo kazi yote ya training pamoja na license isipite shilingi 2,500. Twĩsonga na mbee, ikundi ya Elimu Bora nĩyakũlya silikalĩ ĩkĩĩthye ilovia sya kĩsomo nĩsyalekw'a nĩ kenda maũndũ ma kĩsomo maikavalũke na amanyĩw'a kũkola sukulu nũndũ wa maũmũ. Ikundi yĩĩ yĩkũlya ilovia sya tamu wa kelĩ syume, na ĩngĩ silikalĩ yamba kũũngamya mũtalatala mweũ wa kũĩvĩa amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ mũvaka ũneenanĩw'e na ũndũ vaĩlĩtwe na kũvĩtũkĩthw'a. the prioritization of the release of school capitation by the Ministry of Education. The release of second term capitation is yet to be done. So basically, the university, I mean, our education sector or the schools are operating on fumes. So we need to address the issue of capitation. Money needs to go to the schools, basically. And then our second call will be suspension of the new university funding model to allow for proper public consultation. The model has already been rolled out in the Kenya University Central College and Central Placement Services admission portal. The model is running already, but then it's not very clear how it was constructed or how it was came up with. So it needs to be recalled and subjected to further discussion and participation by the broader public. And then thirdly, the Presidential Working Party on Educational Reforms needs to officially release report for public consultation. Continuing to undertake piecemeal releases of the report smells of mischief and bad faith. We urge the President to cause the release forthwith of the final report and other interim reports that the team has produced so far as advisories to the President on the subject matter and help guide education in Kenya. So we cannot keep gleaning for words from the office of the President. We want something more determinate. We want a comprehensive and official document on this particular subject matter produced so that stakeholders like us who want to engage with it can now engage with it from a more informed or from a more authoritative perspective. Elimu Bora Working Group shall engage key educational stakeholders, starting with the Ministry of Education and relevant state and government agencies, to facilitate understanding of principles and minimum standards, including establishment of a national education fund. Twĩsonga na mbee mũno, mũsyaĩĩsya mbee wa mavundi 300 kuma kĩlio mbunge kya Manyata kũũya Embu nĩmakwata mavalũa ma waki kuma kwĩ ikundi ya National Construction Authority yĩ ngwatanĩo na ovisi wa CDF kĩsionĩ kĩĩ ĩtina wa kũmina masomo. Amevundĩaw'a kwĩthĩwa na ũtũĩka nũndũ methĩĩtwe maithũkũma mate na mavalũa na ũmanyi wa maũndũ ma ũseseei na waĩlu nthĩnĩ wa mwako. We shall have made our place. Na ule ujenzi ningetaka kuanzia kwa mheshimiwa. At the end of the day, huo baba wa 1.5%. In Kenya at the moment, we are having a program of what we are calling CBET, that is competency-based education and training, to ensure that people are properly skilled other than concentrating too much on theory. And that is what now we are doing. And the government is really doing that as a good endeavor. Because we are having the problem of unemployment in Kenya, and more so with the people who are skilled, the government is also going out of its way to ensure that we teach people even other languages like German languages, so that we can export labor to where the job market is. The challenge that we've been facing in the construction industry is having fundis who are not qualified, implementing projects that we are seeing happening currently in the country. As an authority, we've moved very fast in terms of making sure that we can improve the quality of the industry. And this program is a very, very important program for us as an NCA, so that we can be able to build up and bring on board fundis who are qualified and fundis who have been tested and tried in the industry. While we are talking of housing and putting money to housing, we have to prepare our people on the ground to take these opportunities. And from here now, we are going to have a program where I have a strong group of fundis from all over Manyata that I will ensure myself, I will continue pushing to ensure they get places that they can be able to use their skills. Twĩsonga na mbee, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya na ũthoosya wa ndawa KEMSA, Doctor Andrew, nĩwavithũa mbee wa nzama ya mbunge ya Senate kana vayĩ na ũkũsĩ wa kwĩana kũkonĩa mawĩw'ano onthe nthĩnĩ wa kandalasi ya silingi bilioni 3.7 sya kũnyaĩĩkya neti sya kũsiĩĩa ũmuu na ũwau wa ndetema kuma kwa kĩnandũ kĩnene kya nthĩ yonthe, Global Fund. Maseneta nĩmenda KEMSA na mũvĩa mũnini wa kũũngamĩa ũwau wa ndetema mũvĩanĩ wa ũiiti elĩ maelesye kwa ũtheu kwa kwonany'a mawĩw'ano onthe nĩ kenda kũthiana ũndũ wangangany'a ũũ walikile. I did not have any knowledge that there was this, of this memo from the head of program that the PS had acted on. At the point, I only knew that there was an extension and the PS had written some letter. At that point, I did not have the letter. It's a very huge lapse to just sit in a meeting, document nothing. Meetings by word of mouth. There are so very many other people who are going to look at some of the work this committee would have done, and it's very unfortunate that we might not have documentation to attach with the reports we'll be doing, because the essence will be, okay, people just met and discussed. That's a very serious lapse. I even do not understand then why we hire record managers or secretaries for that case, because if senior people can sit in a meeting, discuss with no documentation, what are you actually discussing? Who do you take to account for whatever issues you discussed in such meetings? Because they are not documented. That is treated as hearsay. As the head. And the memos have passed, then you see them on, you know, advertised. The PS has already done that, and yet, you know, nothing has come to your office. What formal complaint can you show us that you did officially say that, you know, you're not, just in case, more or less a disclaimer that if anything happened, then I am not in charge because one, two, three, I did not find or nothing came to my office? An officer when action is with the boss. Because I do, I'm duped. I don't do, I'm duped. In the sense that we're talking about my senior acting on information that has not passed through, that has bypassed me. I write a complaint, she is the one to make directions on what to be done to me or what. So sometimes, and that's why in my wisdom, I thought escalating it to my immediate supervisor was a desirable action. But on hindsight, probably I should have written, but the consequences as a result of that, probably I don't know. But Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ saa 3:30 syavika nĩtũkũka ĩngĩ nĩ kenda tũkũmanyĩthye. Twĩthĩane.